Nyob zoo kuv cov phooj ywg txhua tus nawb, hnub no kuv rov qab tso paj ntaub nej saib dua yom. Yog tias leej twg nyiam tej no los ho pab kuv yuav thiab os. Es nej thov nej thiab nej ho pab tiv tam tus YouTube thiab nawb. Kuv yuav tso paj ntaub nej saib ne yom. Pab saib kuv tus YouTube thiab, ho pab kuv like kuv tiv tam kuv tus YouTube thiab nawb. Ua tsaug ntau. Cov no yog cov paj ntaub nim no tsis qhuav los ne yom. Cov no cov tsis qhuav los. Cov no yog txoj hlab tav ua nrog qwj ne yom. Cov no hlab tav ua nrog qwj na. Khub no ces muaj laib peb txoj ne yom. Qhov no ces yog cev sev na. Qhov no ces ib cev sev os, zoo nkauj kawg thiab na. Zoo nkauj kawg li os, pom kev tseeb tseeb no zoo nkauj heev na. Zoo nkauj kawg thiab os. Yog tias xav tau kuv cov li khoom no ces pab kuv tiv tam kuv thiab yom, ho sau ntawv rau kuv tom Messenger thiab na. Kuv tus Facebook yog Dej Siab Vaj os. Sau ntawv los rau kuv thiab na yom, yog tias leej twg xav tau paj ntaub mos na. Kuv kuj tsis ua tau ntau npaum li cas thiab os. Ua tau los yeej tsis txaus neeg yuav thiab na yom, cov no ces, cov no yog kuv cov tsuas qhuav ua los txog ntua no na. Kuv lam muab thaij tso nej saib os, leej twg ho nyiam paj ntaub mos thiab ho xav tau paj ntaub mos no ces ho sau ntawv rau kuv nawb. Cov no yog sev me os. Cov no yog sev me na, cov no sev me zoo nkauj kawg thiab os. Nyob ntawm yus nyiam xwb os, ces zoo li cas los muaj tag huv na. Cov no ces nws ho pua lub plawv no, nws yeej pua daj thiab os, tiam sis mas nws yeej pua tus kab seeb na, tiam sis mas lawv ho pua niag daj os. Tsis pom tseeb. Zoo li no na. Zoo nkauj kawg thiab mas leej twg nyiam ces kuj ho pab kuv thiab nawb. Kuv nyob hauv Xav Vam thiab nyob nroog Xeev Khuam no. Ob khub no es nws yog paj ntaub qub na, ob khub no paj ntaub qub os. Xav zoo nkauj tshaj plaws na. Kuv cov paj ntaub qub es kuv yeej yuav ntau thiab os, tab sis mas neeg yuav tag na yom. Cov no ces yog hlab tas duav na, cov no yog cov thaiv tau na yom. Cov qwj pem ces kuv yuav coj pais ua zoo yam li cov sib sib txuas no na. Yog tias leej twg xav tau thiab no ces ho pab tiv tam kuv tus YouTube thiab na yom. Kuv tsis muaj dab tsi os, lam tso paj ntaub nej saib xwb os. Leej twg nyiam paj ntaub no ces ho pab saib, ho pab kuv like kuv share rau kuv xwb thiab nawb. Ua tsaug ntau rau nej os. Tshuav ob peb ce na, tshuav peb ce xwb yom no na yom. Os, peb ce pem no yog sev loj na. Peb ce pem no yog sev loj. Ib ce yog 250 na. 250 ces kuv xaws tau nrog cov khaub ncaws na yom. Zoo li no xwb os, leej twg xav tau ces kuj ho hu rau kuv na. Sev me ces tshuav peb ce, sev loj tshuav peb ce, tag nrho ces tshuav rau ce. Hlab tas duav ces tshuav yog no tsib txoj ces tshuav yog yim txoj yom. Zoo li no xwb os. Yog nej leej twg xav tau no ces kuj ho sau ntawv rau kuv thiab na. Ua tsaug nej txhua leej txhua tus pab saib saib kuv thiab pab txhawb nqa kuv los txog txij no. Ua tsaug ntau na.